Yie haiz zorqv norm dorn zueiz zengv. Cuotv dangh maah. Yie ziux diqv dien. Buangh mbuo yie kaaix muoz-doic oc. Ih hnoi meih zaax nyungc? Ih hnoi yie se nzapv ndie, nzapv ndie daaih buo nzaax sin. Naaic maaih haaix nyungc ndie mv deix aqv? Maaih camv nyungc ga'daaih aqv. Maaih ndie-zou, horpc nziaamv. Domh hnoi mbuo buov ndie, wuonh jai, orv wuov orqc. Cuotv dangh maah. Maiv gaengh gorngv zuqc se kuv aengx kungx nyau bieqc nyau bieqc hnangv. Doz ziex ndau daaih yie mangc diqv dien kaaix, bun muoz-doic mangc diqv dien naaiv. Naaiv oc, buangh mbuo mienh muoz. Haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei nor mbuo siev zien-zien nyei like aengx share bun camv mienh deix mangc. Ih hnoi naaiv yie mbuo zoux naaiv deix ndie se dorh daaih mbuo hnyouv wuonh nzauh sin oc. Naaiv se maaih camv nyungc ndie deix se ndie-zou dapc nziaamv. Mbuo deix ndie naaiv mbuo nyanc duqv benx nyei oc. Mbuo dorh daaih wuonh daaih nyanc. Ninh se mbiev nziaamv, mbiev kaqv. Sin mbai lorh haic se mbuo dorh daaih zoux. Naaiv hitv se yie mbuo nzapv oc. Yie mbuo nzapv daaih buov wuom nzauh sin. Nzapv daaih se dapv zengv ndau mbuoqc dorh daaih buov daaih nzauh sin deix se ndie-zou dapc nziaamv. Yie buatc maaih camv norm dorngx ninh mbuo zoux ndie daaih ninh mbuo aengx jaa zengv wuonh naamx orqc. Jaa zengv wuonh naamx, ninh mbuo zoux daaih hnangv nor deix nor se maiv nangc maaih mueiz. Hnangv yie mbuo naaiv se yie mbuo zoux mv buoqv ndie naaiv oc. Mv buoqv ndie naaiv yie mbuo maiv jaa wuom naamx. Mbuo gunv hnyutv taux haaix zanc bun ninh cuotv mueiz daaih se mbuo ndamv, mbuo hnyutv qiex caeng ziex bunh daaih ndamv an zengv se zuov ninh, zuov taux ninh namx namx nor mbuo nzaaux duqv sin naaiv mbuo cingx daaih bieqc mingh nzaaux. Mbuo maiv jaa wuom naamx. Jaa wuom naamx daaih nor ninh wuom cing daaih ninh zoux maiv duqv ndie aqv. Deix se ndie-zou dapc nziaamv. Naaiv ndie-zou dapc nziaamv ninh dongh hnangv yie maaih norm video, maiv zeiz yietc norm hnangv, maaih camv norm video yie zoux, yie ziux wuov deix mbuo dorh daaih wuonh jai, wuonh jai orv wuov. Wuonh jai orv se ninh se tengx mbuo mbiev nziaamv, mbuo mbiev kaqv haic hnangv. Mbuo mienh haaix dauh mienh muoz mbuo maaih nziaamv maiv gaux lorh haic se mbuo dorh daaih oc. Mbuo dorh daaih zoux daaih nyanc. Caux zengv hnangv wuov mienh sieqv mienh yungz liuz gu'nguaaz ninh maiv gaengh maaih kaqv henv se mbuo yietc kaaix hnangv nor deix zoux daaih se ninh tengx mbuo mbiev mbuo. Aengx maaih yietc nyungc se dongh naaiv, naaiv orqc. Yie mbuo zaangc za'mbuoqc a'qangv haqv daaih wuov, nzapv daaih zaangc za'mbuoqc deix se mbuo dorh daaih nzaaux sin. Mbuo yaac nyanc duqv benx, yaac nzaaux duqv benx, dorh daaih nzaaux duqv benx sin. Liuz aqv, aengx maaih mv deix, mv deix se haaix nyungc hmei nor? Deix se guh daic hmei aqv. Deix se gaeqv mun ndie. Buoz-zaux mbungv mun se yietc kaaix hnangv nor deix, mbuo nzapv daaih. Beiv duqv hnangv nor deix zien mv zien orqc. Haaix dauh mienh muoz mbuo buatc zien nyei nor mbuo zatv norm yietc mbier. Mbuo buatc zien nor mbuo zatv norm yietc aqv fai mbuo like oc. Like caux zengv nyei, siev zengv nyei, mbuo mv duqv korv-fiqv like, mv duqv korv-fiqv share video bun camv mienh muoz deix mangc oc. Naaiv dongh naaiv norm YouTube Iu-Mienh naaiv yie oix yie duqv a'kangv ziux mbuo nyei ndie, mbuo nyei ndie-miev lorh haic yietc kaaix yie oix ziux daaih bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo mangc mbuo hiuv duqv. Weic zuqc hnangv nor deix nor, se yie oix mbuo yietc kaaix muoz-doic oc, oix longx jiex se mbuo tengx yie share daaih bun camv mienh muoz deix duqv mangc, duqv hiuv duqv. Mv baac mbuo, yie zoux mv buoqv naaiv mbuo nyei dorngx maaih nyei nor mbuo yaac ga'ganh, mbuo mingh lorz duqv nyei orqc, mbuo lorz duqv nyei daaih zoux ndie, ninh yaac henv, mbuo maiv zuqc cuotv nyaanh daaih maaiz. Hnangv mv gorngv nyungc orqc, ndau wuov a'cangv yie gorngv wuov deix ndie-zou dapc nziaamv wuov, nzunc baav mbuo nyei dorngx maaih nyei nor mbuo ga'ganh mingh lorz duqv, ga'ganh mingh gaeqv duqv daaih, mbuo yaac nongc, mbuo yaac mv zuqc maaiz oc. Caux zengv naaiv hitv deix se guh daic hmei naaiv, deix se gaeqv mun, buoz-zaux mbungv mun naaiv mbuo yietc kaaix daaih, taux deix hngaqv daaih, hngaqv daaih se yietc kaaix zorpc zengv, zorpc zengv dorh daaih hnyouv wuom nzangc sin. Cuotv liuz aqv, ndau aengx maaih deix yietc kaaix. Mv cuotv se haaix nyungc? Mv deix se ndie zunc. Naaiv ndie-miev se mbuo maiv ga'nziex oc, mbuo maiv ga'nziex an lauh. Mbuo ziangx gaeqv daaih maaih deix baav mbuo zuqc gaeqv daaih liouh nqaai, liouh nqaai daaih, daaih naaiv mienh se dorn zingh dorng haqv, dangh yie ziux ziangx bun mbuo muoz-doic mbuo mangc liuz yie daaih aengx tengx haqv nqa'haav. Yie maiv ziux nor, aengx maiv maaih haaix dauh ziux bun mbuo mangc, maiv haaix dauh ziux daaih bun mbuo mangc, mbuo maiv hiuv duqv hiuv aqv oc. Weic zuqc hnangv nor deix, naaiv yie ziux zorqv zengv ziangh hoc yie ziux diqv dien. Deix se ndie zunc aengx yie kaaix deix ni, mv cuotv ni. Nzimv diux. Naaiv, o, naaiv zungv buatc ziex naaiv, maaih nyei naaiv. Nzimv diux. Naaiv se wuov diuh ndie-tong maah zeiz. Ndie-tong naaiv oc. Mienh muoz, diuh ndie-tong se a'deix ih ziex hnoi yie ca'lengc gorngv daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv nyei diuh ndie-tong se ndongc ndiangv maaih nyei. Ndongc ndiangv maaih. Dongh hnangv yie zungv gorngv naaiv ninh heuc zoux cây thông thảo nor wuov. Cây thông thảo nor wuov yie kungx zorqv faang nqaapv nzengc hnangv bun mbuo muoz-doic mbuo hiuv duqv hnangv. Gorngv ih hnoi naaiv bun mbuo mangc cien mbuo hiuv duqv, hiuv duqv cien diuh se ninh se hnangv nor deix oc. Mangc naaiv, naaiv hnangv yietc diuh zaangc nor hnangv oc. Guonv se ninh se ndie se ninh zoux duqv henv oc, zoux duqv camv. Yie kaaix. Nzimv biouv yie yangh wuov, maaih camv nyei. Yie kaaix diuh, yie kaaix diuh se aengx zeiz nyei oc. Ndongc ndiangv hei, fu nyaam mbuo, ninh mbuo bieqc la'gaengh wuov maaih camv daaih wuov, wuov nzunc yie mingh ziux wuov. Deix se yietc kaaix maah. Yie kaaix diuh se haaix nyungc nyei? Ndie-faan. Naaiv, diuh se ndie-faan oc. Naaiv gorngv zunh se maaih hietc nduoh nyungc ndie yiem naaiv. Ndau haic maaih diuh ni. Diuh zungv zorpc. Naaiv oc, mienh muoz-doic, mv diuh se aengx yangh niouz. Mv diuh se yangh niouz, yangh niouz gong wuov. Ninh tengx mbuo zoux mbuo nyei nzuqc baengx mun, tengx mbuo ndov mbuo nyei la'kuotv mun se dongh diuh naaiv lorqc. Yietc zungv oc. Gorngv mbuo hnangv maaih camv dauh muoz-doic mbuo yiem huaav nyeic guoqv oc, mbuo gorngv fai yiem huaav Taiv-Guoqv maaih gorngv ga'porqv mun nor wuov. Yie mbuo se mbuo heuc zoux wuov ga'sie mbuoqc mun. Se dongh diuh naaiv mbuo nongc dongh diuh zoux ndie henv ziex da'yietv da'nyeic wuov diuh, ninh tengx mbuo zorc mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun se dongh diuh yangh niouz gong naaiv oc. Aengx yangh niouz nyeic nor yie maiv gorngv aqv, yie maaih camv video yie gorngv bun mbuo muoz-doic hiuv duqv dongh deix i diuh wuov. Haaix diuh yangh niouz gong, haaix diuh yangh niouz nyeic nor mbuo oix mangc nyei, mbuo maiv gaengh hiuv duqv nor mbuo daaux nzuonx lorz zimh ziex yiem buov video mingh. Yie maaih video yie gorngv nyei, gorngv nyei nor mbuo hiuv duqv. Yangh niouz nyeic mbuo maiv nongc oc. Mv diuh se yangh niouz gong. Wuov nzunc yie mingh gaeqv daaih wuov, gaeqv daaih liouh zunv naaiv, mbuo yaac dongh mv diuh naaiv mbuo yaac buov daaih hopv oc. Gorngv taux mbuo buov hopv nor mbuo zoux nqaai daaih oc, mbuo puix nqaai daaih se buov hopv ninh se tengx duqv mbuo ga'sie mbuoqc mun. Mbuo maiv zuqc nongc camv. Mbuo nongc yietc nanv, mbuo nongc yietc nyipv dorn ga'naaiv nqaai. Mbuo nongc yietc nyipv dorn ga'naaiv nqaai, mbuo zoux daaih hopv hopv. Yie buo hlaax nyieqc se fungc gorngv ninh zungv maaih camv dauh orqc, hnangv 100 dauh zuqc nor se maaih caux 80 taux 86 dauh. Se mienh muoz nongc duqv nongc diuh naaiv, kungx zic nongc yietc diuh hnangv, mbuo maiv zuqc zorpc haaix nyungc camv. Naaiv gan zengv naaiv, gan zengv wuov sou ninh hnangv nor deix gorngv oc. Caux zengv mbuo muoz-doic zungv maaih camv mienh nongc zuqc nongc horpc orqc. Aengx gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo buatc mbuo aengx hiuv duqv nyei, hiuv duqv dongh mv buoqv ndie nyei nor mbuo liemh nzoih naaiv hitv naaiv meih mbuo fiev nzaangc deix an zengv ndau wuov ga'ndiev daaih bun yie mbuo aengx hiuv duqv deix oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo zoux ndie daaih hnyutv wuom nzaaux sin nor yie oix ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mangc. Mbuo buatc nyei nor mbuo siev zengv mbuo mv duqv korv-fiqv zanv nor like bun yie oc. Yie tov meih mbuo oc. Aengx caux zengv share daaih bun camv mienh muoz deix mbuo duqv mangc, mbuo duqv hiuv duqv, duqv hiuv duqv. Yie ganh thầy Dương Trung Hiếu gorngv. Aengx caux naaiv, ninh se aengx ngoài lề tin orqc, yie aengx yiem ga'nyiec deix. Naaiv yie maaih aengx zinh dorng congx-congx. Nziux nziux. Aengx dauh se Cong Gueix. Cong Gueix zungv duqv bieqc da'yietv nyei orqc, wuov nzunc aac. Zeiz nyei. Wuov nzunc mbuo i dauh zungv bieqc da'yietv nyei orqc. Naaiv se Cong Gueix yiem ndau. Zeiz maaih naaic se ndiangx-nqongx aqv. Meih nanv se yie tengx meih zoux dangh. Mv zeiz yie tengx meih paaiv dangh. Meih zungv da'mv nzuqc nor nyei. Zungv kuv. Zungv da'mv nzuqc nyei mbuo. Zouv zungv da'mv nzuqc nyei daaih fiev oc. Mv deix se, mv deix nzuqc se hnamv buatc nor. Naaiv mbuo zuqc nongc mv deix nzuqc mbuo se gaengh hnamv duqv. Mv buov ndie se mbuo zuqc liouh nqaai daaih. Maaih nyiemz nor zungv yaauc. Paaiv maah. Hnangv mbuo buov wuom nzaaux sin nor se mbuo maiv nangc zuqc zoux muonc. Hnangv deix mbuo dorh daaih buov daaih hopv, haaix nyungc ndie mbuo dorh daaih buov daaih hopv nor se mbuo aengx oix zuqc zoux muonc deix. Mbuo nzapv muonc deix ninh cingx daaih cuotv mueiz. Mangc buatc nyei. Mangc buatc yie nyei. Buov haa maiv nyanc ndie, mbuox buo se maiv lorz ndie bun meih nyanc se. A'hmuangx hnangv gorngv jangx heuc aa maa wuov. Diuh hmei ndang baac. Nqaai daaih gunv ndang, haqv kuh haic ndang. Nyanc ndie camv deix nor, heuc mbuo bun zorqv ndie, gorngv mbuo nyanc yuonh deix. Ndie camv deix, diuh saav nyungc ndie naaic camv gorngv kuv la'kuqv nyei naaiv. Dongh nongh ndiangx, dongh nongh ndiangx yietc kaaix zungv daaih nzaaux sin nyei. Dongh nongh ndiangx. Nzaaux sin nyei ndie. Zorqv an zuqc mbuoqc fai? Yietc kaaix ndie se longc zungv daaih an zuqc mbuoqc sa dangh. An zengv domh caeng se, an zengv mbuoqc nzueic se an zengv domh caeng se jangx zorqv naaic buov. Duqv orn deix dangh daaih hnangv oc. Daaih yie ziux duqv dien. Ziux duqv yie nyei. Duqv yietc mbuoqc oc. Duqv yietc mbuoqc caux deix. Naaiv yie gaeqv daaih wuov. Naaiv yie gaeqv daaih naaiv. Duqv, yie aengx zoux dangh oc, yie hngaqv dangh deix oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz mbuo mangc. Haaix dauh muoz-doic mbuo mangc nyei nor, mbuo siev zengv like aengx share bun caux mienh muoz deix duqv mangc duqv hiuv duqv oc. Laengz zingh camv. Bye bye. Yie zoux dangh.